Таханлера де, сийсарлера пӀераскан буьйса, уггар еза Ӏамал кху чохь йичи, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьллуш долу салават ду-кх иза. Дуккха Ӏелам наха вай багара хьадолуш хила долуш долу аз элчан ровзатехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дӀахеза аьлла-кх. Мел доккха беркат ду, Делан гергарчу наха само а йина, и вирд вайна тӀе а диллина, и АллахӀ Дела хьехаварца вайга чӀагӀо а эцийтина, Делан дош, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат кхочушдеш, чӀагӀонца, нузурца вайга тӀе а лацийтина, и бух хьакхехьийтина-кх цара. Вай Дела хьехош вайна хуьлуш йолу ял, вайна эша а ца оьшу, и тӀедиллина хила болчу царна хир ю-кх Далла гергахь. Доккха беркат деана цара вайна вай махка. Делан алсам хьехавайтина цара вайга. ХӀокху сахьтан чохь и Делан алсам уьш бахьана долуш хьехош ву вай. Уьш бахьана долуш, Делан низ хила болчу новкъа а девлла, декъала хиларан герга ду вай, иншааллаху таӀала, Дала мукъалахь. ХӀинцачул 15 шо хьалха, 20 шо хьалха дагадогӀучарна дагадогӀур ду-кх. Ӏарб-махкара цхьацца нах вай махка хьа а кхаьчна, дин ца девзаш хилла болу, вайн къомах болу цхьаболу нах, цара уьш тӀе а лаьцна, дегӀах кхеташ хилла долу, лоьрашка та ца луш долу ун, тахана дуккха ю-кх, СПИД хир ю, рак хир ю, дуккха цамгарш ю-кх тахана, атта лоьрашка талуш яц-кх уьш, ун ду-кх иза. Цу наха ДегӀастан чохь болу бусалба нах дин дезаш бу, хӀуъа дина церан барт бохо а беза. Уьш вовшийн бекъа а беза аьлла, ваххабизм бохуш долу ун чу деара вайна. Церан уггар хьалхара къамелехь цара долийнарг хӀун дара? Дала а Къуръан чохь, пайхамара а, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьадисашкахь, асхьабаш а хӀора буьйсанашкахь, эзарнашкахь шайн вирд лелош хилла болу. Вай тахана ма-диццаре, Къуръанца а, пайхамаран суннатца а бух болуш хилла долуш долу и вирд, и Дела хьехавар бидӀат ду иза аьлла, хӀокху Делан дин тӀехь йоккха харцо гучуяьккхира цара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат дохош къамел дира цара. Йоккха харцо гучуяьккхира цара. Ибну ӀатаиллахӀи Сакандари бохучу воккхачу Ӏелам стага, бӀешераш хьалха хилла волу цо хӀун боху: «لا ينكر الورد إلا جهول». Вирдан инкарло йийр яц шуна Делан дин ца девзаш волчу, сов тӀех жехӀил волчу стаге бен. Сов тӀех жехӀил нах бара уьш. Сов тӀех жехӀил нах баа бу уьш. Сов тӀех Делан дин ца девзаш жехӀил нах хир болуш бу уьш, дажал валлалц, и къематде герга даллалц. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатах долуш долу и суьрхьанаш бидӀат ду аьлла, цу тӀехь харцо кхоьллира цара. Пайхамар цхьана хӀусаме кхаьчнера, цхьана зудчо Дела хьехош тӀулгаш дара я легнаш дара аьлла. И тӀулгаш хьа а туьйсуш, хьа а туьйсуш, хьа а туьйсуш, 2000 аьлла бара аьлла дийцина. Уьш багарбеш, уьш багарбеш, Дела хьехош тасбихь дичий бен дӀаюьйш ца хиллера иза. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цо хьехош долу тасбихьал дезниг хьийхира цунна, амма цо вовшах деш долу тӀулгашна инкарло ца йира Элчано, Делан салам хуьлда цунна. Цул тӀаьхьа Ӏелам наха аьлла-кх, и тӀулгаш хьатуьйсуш дагардичи, тай тесна уьш дагардичи, цхьа а башхо ма яц. ХӀо Дела хьехорна тӀехь, хӀо вирдан тӀехь йоккха харцо гучуяьккхира цу наха. И доцчу кхечу хӀуманна тӀехь а дуккха. «ولا يذكرون الله إلا قليلا», аьлла Къуръан чохь мунафикъиний Дала сифат хӀоттийна, кӀеззиг бен Дела ца хьехаво шуна цу мунафикъ наха. Оцу зуламе болчу наха сайн шилларгана дуьйцуш хезна суна. Ахь хӀунда боху дийнахь ваха хиъна хӀора ламазал тӀехь 100-за ла илаха иллаллахӀ? Ва стигалахь, латтахь хууш дац и АллахӀ Дела цхьаъ вуй? Хьуна хӀун хир ду оццул дукха баьхча бохуш? Оццул жехӀил, оццул зуламе къамелаш дара цара вайна хьадеш. Делаца долчу гергарлонна тӀехь цара и дуьйцуш хилча, Дела хьехорна тӀехь цара и дуьйцуш хилча, адамашна тӀехь хӀун дуьйцур дацара тӀаккха? Ӏелам наха хӀун аьлла: «الأمن نعمة كبيرة بعد الإيمان». Ийман диллар дӀадаьллачул тӀаьхьа бусалба нахана юкъахь маршо хилар, уьш маьрша хилар, царна юкъахь сингаттам ца хилар, Делан доккха ниӀмат ду шуна иза, и Делан ниӀмат ларделаш аьлла Ӏелам наха. Тахана цхьа доккха хаза ниӀмат вайна дӀахӀуттуш, цу зуламе болчу наха цхьаъ ван вогӀий, гӀодаюкъе хӀума а йохкий, ша Делан дин доккхуш ву ша олий, тила а лой, ша а вуьйш, бехк гунахь доцуш болу, Ӏедал балхахь хуьлийла иза, я Ӏедал балхахь воцуш цу уллехь тӀехволуш верг хуьлийла иза. Бусулба а волуш, Дела цхьаъ веш, ламазе а вогӀуш хилла волуш волу бусулба стаг. Со доккха джихад доккхуш ву, со доккха гӀазот доккхуш ву, со Фирдовс ялсамани чу ма кхочу, ас со вен ма виннехь, и эккха ма эккхийтинехь олий, бусулба нах байарца. Бусулбанех маршо йойу цара, бусулба нахана сингаттам бохьу цара, бусулбанийн даг чу кхерам тосу цара. Элчано ма аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «لا تروعوا المسلم», бусулба нахана кхерам ма тийсалаш. «فإن ترويع المسلم حرام», хьарам ду шуна бусулбанийн даг чу кхерам тийсар. Ӏелам наха правила вахьйиллина-кх бусулба динехь, шариӀат чохь, къематде даллалц хир ю и правила. ХӀун правила ю аьлча: «كل عمل لا يحقق مصلحة شرعية عمل غير مبرر غير مشروع». Муьлхха Ӏамал, муьлхха болх бусулба нахана, бусулба динна цунах маслахьат хуьлуш дацахь, бусулба нахана цунах пайда болуш бацахь, Делан дин лакхадоккхуш, бусулбанех хьал-дахар тадеш, цунах пайда болуш бацахь, и Ӏамал шариӀатехь бакъо йоцуш ю, шарӀехь и болх хьарам бу. ХӀай лераме болу бусулба нах, жоп лойша суна, тахана ван веана гӀодаюкъе хӀума а иккхина, и иккха ма иккхинехь, цо бусулба динна, цо бусулба нахана беш болу пайда хьабийцийша. Арахьа махкахь болуш болу нах, бусулба а боцуш, арахьа махкахь болуш болу нах, уьш бусулба дине тӀебахка дог доуьйту цо, я бусулба динах къахкабо цо? Бусулба динах къахкабо-кх цо. Бусулба динах, бусулба нахах дог доккху цо. Хьовсийша и нохчий, и бусулба бу бохуш болу и нах, уьш гӀодаюкъе хӀума а йохкий, шайн къомах болуш болу, шайн динехь болуш болчу шайн дин вежарш герга а боьлхий, лелха уьш. Ай, ма тилла нах бу-кх уьш, ма галбевлла нах бу уьш, ма зуламе нах бу уьш. Вай муха оьцур ду церан бусулба дин тӀе олий, хӀара Делан дин даӀватан новкъарло еш, бусулба дин мостагӀаш юкъабаьккхина болх бу иза. ВаллахӀи, АллахӀ Делах дуй баар, дукхах болуш болчу Ӏелам наха АллахӀ бохуш йолу Делан цӀе уггар еза цӀе ю аьлла-кх. Иза цхьа а джихад ма дац, Делах дуй биъна боху ас. Иза зулам ма ду, иза фитнат ма ду. Дала Къуръан чохь: «الفتنة أشد من القتل». Стаг верал доккха ду шуна фитна. «الفتنة نائمة», боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, фитна дижина Ӏаш ду шуна. «لعن الله من أيقظها», Делан неӀалт хуьлийла и фитна, и питана гӀаттош волчун.